bato, pick ulit, oh. Oh, okay. Kailangan na naman ang una. Kiko. Wally. Uy! Wally. Wally. Bitoy, Bitoy. Shoot. Yes. Shoot. Yeah. Whoa. Whoa. Suki. Cindy. Yeah. Number. Bawian natin yan to James. 1 or 2, Bitoy? Number One, ha? Number one. Ayaw mo ng 2, ha? Number one. Sir, dinededicate ko to sa Department of Foreign Affairs. Hi to Raymond Toledo. Sir, thank you. Ay, Foreign Affairs. Sir. Passport. Are you ready? Ready? Bilisan mo naman. Ready? Go! Tao? Hindi. Hayop? Hindi. Lugar? Hindi. Pangyayari? Hindi. Teka, sandali. Hindi tao, hindi hayop, hindi gamit. Oh. Gamit sa tao? Hindi. Gamit sa katawan? Hindi. Hindi. Gamit sa bahay? Hindi. Gamit sa opisina? Hindi. Living? Non-living? Hindi. Non-living. Oh. Okay. Gawa sa bakal? Hindi. Gawa sa kahoy? Oh. Malaki? Oh. Malaki ha? Oh. Nakikita sa bahay? Oh. Nakikita sa bahay? Sa taas ng bahay? Hindi. Wala sa bahay. Wala sa bahay? Sa opisina? Hindi. Sa studio? Oh. Meron sa studio? Oo. Gawa sa kahoy? Oh. Teka ha? Gawa sa kahoy? Malaki? Oh. English word? Hindi. Tagalog? Oh. Makulay? Oh. Teka. Sa studio meron makulay, gawa sa kahoy. Bilog ba to? Oh. Nako. Ginagamit sa bulagaan? Oh. Roleta to! Ruleta! Tuwa si Jimmy. Okay, mga babae naman. James, okay ka na? Pauline. Shara, boundary. Kaya, asan na to? Ha? Asan na yan? Saan na to? Nagre-recording. Pucci. Where's Pucci? Wala eh. Kaya? Baka nag-hintay. I'm so Sige nga, sorry. baka nag-hintay sa baba. Hinihintay na matapos to, tsaka papanik, ha? Yan na yan. It's the master. Oh, no. The photographer. Yan mo na yan. Master Kiko. photographer. Oh, pipicture ang ka ni Gladys. Huwag ka magalala. Pagbaksak mo. Ganda. Ay, Happy birthday, Ate Chini. Love you. okay. Dahil na si Kiko, ha? Shara, ha? Yes. Ate Chini, happy Okay lang. birthday. Happy Birthday ba ni anniversary, Chini? Mommy and Daddy. Opo. Happy birthday, Chin. Si Mommy tsaka si Daddy, 50 golden years. Joke lang. Okay. Ready? Go! Tao? Hindi. Hayop? Hindi. Lugar? Oo. Lugar sa Manila? Oo. Manila Zoo? Ah! Hindi. Manila Bay? Layo. Why are you shouting? Nasa Manila as in, okay. Nasa Pilipinas. Oo. Probinsya. Hindi. Nasa Manila. Oo. EDSA. Hindi. Cubao. Hindi.
Hindi. Park? Hindi. City? City? Oo. City? Quezon City? No. Bandang Makati? Hindi. Alabang? Hindi. Bulacan? Hindi. Batangas? Hindi. Metro Manila lang. Metro Manila lang. Oo. San Juan? Hindi. Green Hills? Hindi. Mall? Hindi. Say mo na yan. Street? Hindi. Street? Hindi. Hindi. City? Yes. Oo. Gosh. San Juan? More. Malabon? Oh! Ayun na! Go, Francis! Nice shot. Nakuha mo ba, Pitoy? Replay. Patingin. Saan? Yun oh. Tingnan nyo mga kaibigan tignan natin, Pitoy Ayun lumubog Okay. Bulaga na! Bukas pagbalik natin. Bye!